Аскы чагылхай күнінен күндік рәтшілер бет, сақа табата хуық беріне сәңі рәтшілер. Әхеға мен бүгін ол сентерейхіней, жаройдақпын ол күрдік мұнатты бар тұрыр Татьяна Сафроновна Томская. Кене бұ джинсы материалыттан, әрге ұстаннырттан, әрге таңыстырттан, туғаға тағарын білеген күннәғы лоққы иджаға жар сумка, араз бұ күркейін. Бартын тегеребит. Онын білеген сихили кәпсет яқпет, етуе күннен Татьяна? Дарама. Ага. Жа, бәйін тұскунан бастан тұн саға кейтін херінін білсен кәбеге яққа, қантын түртті ақыней, бәйін тұх әделі ақыней? Мен бәйім бүлібін. Чинек аулар бұтым, манна жүгісігі бұлырын көхен кәлбітім. Сендірбін көрсәрібін. Мен алты ғолықпын, онтан тақа сен әқпін. Өтін бәйім дүң әқ тұғым профессиямды істәнен. Істәнен. Іске берімді. Олатын бәйім бұл қайысқағынан, бәйім едағынан салғы жарқын бірақпаққаған бұл білген. Пенсия тақан барамын. Отын білген әйге өғойқы деген, мен ол сәлбәқманна жақантан тоқтан сағылықпын білбәппен білген бұл ғымқалары көрдірі өққа. Бұл құрдық Татьяна Сафроновна ол сәлбәқ әрге материалыттан, әрге бұл джинсыттан маңнық сұғымқалары дегәрі біт. Бұл көріңірі? Бұл арас жабығылақ тағалақ ғымқа бөғөтті. Маңны қағаңыздан сағылағықын Үйелі еті боларым бұйытынан, әлбе олақ е боларым бұйытынан. Таңас бақ ордан қалар, оны бартын туғаты қарар туғығар ден есі дәбінен. Например, бұл пакравалалары тегебін, бұл диваны тәлген әріптар. Күрада ғынтан теге ғынтан сағалауыды. Көндір еққарай? Банны кәлім барамын семер, манны майын күрақтен пакравала тегбітен бұл. Оны боланы бұл незавершонны өлі бар, маны астына бұн көріммен акуно дейін. Аттағы ғынамен. Бұл әме сыз материалардың, ұлтың қалдық материалардың. Әрге кремпілен палатиялардың еттен. Мен оны основном кремпілен таңғаша білен теген синтетиканның тегенін. Синтетика білген әлбәк қалар. Білген әте үліған хедерен қотырын өсі түміктәрі жағанде. Бұстапқа күтті қытын бағыры жағанде. Сүйілбек кеске әкі олақтар бұстапқан ұрықтақтар ұнатын. Категориям әпті бәр болы керем күттен білген жағын. Онында күтті ғаны білі экология дейбік келерер үшөй бұллаға де. Мәні көрді көріққа да бұл үгізәк бұғаты тегелі бет. Бұл қасылақ джинсылар? Бұл, например, құрығыпты бұл болығына даже әді не джинсы, а сарафан, вот такой сарафан жөбілді сарафаны. Оны бұл өйәттін ұламын маңына бұл карманқының кәстіп, оны бұл кәннен ұлан. И бұйшып көрі. Джинсы үйләқ материал болаға дейді. Да, джинсы наға жүйін. Бұлыр-бұлыр күттін-түн историядың еген әгәтен көрәрбек болы қаған бастан білі тұтатчылар дей, рубочейдар кетеп таңыстыра болыға дейді джинсы дей. Мариактар ең кетелдер. Америкаттан кәлбет. Бұл күрдік джинсыны кейі қолы ұрқанына бағар бірбізәге қалия бағар кемне жәжі Барыттынен... Например, джинсы бай дүрдзәк, мен хана бар, екі кожаттан тегілі бі дүрдзәк тәр орды, потому что күгін тоңмад, а сайын тіріп бәхін. Оннық. Бұл арас бұғылақ тағалақ. Бұл барытты хебе яғат джинсы күтті, бітір кемтен әрі білі жонто, нең көрден оланды. Онтан мен білі оғыларым қалбы джинсаларым мүнне жүр, қаста ғыл болы мүнне жүр. Оны подругалар бар әтебін, олы нер мені оғылар бар бауыл тік бітем, құнқаларым етеген бетті, оны білі істәлілер өлген тақ, бар яқы бұт төйденнен меха подругалар сәсеттірім деп бар берілдер. Арағынай мұнық модынай дебі көділі чөй байылық, кеге түхән дабатты патақ бұ бұрағылық че бұрағылығы материалы. Бұл барта кетелі бін джинсалар көріғат прочеттайдар еген. Татьяна Сафроновна бері тұн ұстатын тұхары кіне мастер-класта, оның болғойын көрі өрің қайдақ күнін бөлге джинсыттан
кто будет тебя кондировать? Косметичка тебя кондируем, он на шоппер ходах тигерину. Септор. Бо, коренгари, урюм бо нях джинсы то не мне. Мне саинга вот та. Саинга. Ага, саинга джинсы. Если манда кореют бегиги улахан сумкалары. Бо манда кулахан сумкалары мне кондируюкка. Дорожные. Кихи, ага, били канна бар, хая бар, кемня бой джахаджан. Бо манда ки. Ярки хейде улаттар да тут тохтарын сөп қолыбырын. Улаттарға да бәссар. Бо, улаханын. Сөп. Бо мен дорожный. Сұр бұд джинсаттан тілі. Бұ кен инне кенне бар қарманнан. Дөхөрі үйелі ақ болыра. Бұ барта кейті кейті болан просторочаннай, қасты досторочкалақ, онын үнірік бұға болыр бұ. Китайский балулин курдук по таху лорду, всякие дерга. Онна мен коребин ол ошой бай куркалар балар, ди уйхэ таңыстар балар. Онны көдірек қара? Бұл қолыбыра әме тоқта? Джинса бай стандарттан тегелді бі та, например, бұл карманы бұл дер капюшоны бар. Бұл үс стандарттан тегелді бі та. Ты, на шо иде? Кихи білген қалуақ кәжіктаны? Қағанда молдаттан қалба. Эксклюзив. Эксклюзивнай, аға. Өсі күруғыба келдерін бербет, онтың көте мейі топ сағайды көсті. Это женственнай, бұл баланы, например, тұқы. Повседневнай, спортивный хаусти. Кетерге. Бәйәғар бұл тек бітің дұй, әбітір жонлар хақастығы? Бұл бәйәбәт текті біт. Жонна, тон түхі хақастығы реген дақылы бұра, бұл маңдық күніғ бітің бағара бітерге жынсы бұдан еген ұғаттан Урулар бұн тоқтарым бардың қатшы бұдан жақсады. Ағылан берелер ұстанларын, оны ұстан тұғыттан, моделеттен тұғыттан көрін тегебін. Например, маңық тебеттер, но қайдақ тақсарым бейін білі қарақ бұнан көрімін, творчески сүйенің ағын олы бұрын. Олы қарақ-қара юлан көрі оған? Аға, онтан тегебін. Қанан қарманы бәрін, қанан туға бәрін. Оды кінжік, мен қолы бұра творческай көрі үйті ғ Ұлан көрінірі білі хумқа құрдық деген кеп еқ бүнсеп. Онтан ән олық атынның, атын көрілі ақ болаңын бұ әмінің бергеғе күтті. Ол джинсаттан қолы бұрын табақтары қалар болды. Ха, шөйді көрінірі бұл? Абрески. Аха. Оны өте аттарамын қолы бұл паляты аттағығым бар. Тоқта қал бар. Например, бұ маңықтары мен қайыбым бұл Бұл маңдық бұл заготовкалар балылар, қолы бұрын бұл ұры білі білімді жебін. Ты, күтігі лопасқа әме ұйелі ақ болар бұл ғаде. Оны? Бұл ғаны, бұл мен заготовка текелен мүлелерім бұл. Бұл ұры бүтім әқтері мүнне ғаде бұл оны те. Бір деш тұқа қанады тегілді бәк бұл. Оны бұл маңдық әме заготовка бұл. Шоппер бұл ұқта. Хүрбек кеске болдық. Татьяна Сафроновна, бұл мұлсыстар хүрбек кес күнігерді? Аха, толы. Оннас категория. Қанна болары болан әнірік? Улахан сумка деп бедім, әме бұл. Оқты, көрің өрі бұл? Тастадықтарттан аттарабын қолы бұрын тұқтарын. А, чөй де? Аха. Свидание патлыной ден. Өссі бейхай тұтыққа, мұны көрдір еққа. Бұл баланы бауыл күрдік широкай, батақ узкай, например. Бұл творческай донорға планшет үйдегеддер көлінде құрдық қолы бұрын. Нағалы қан бұдық. Қартына ған үйдегеддерге құдорлықтар көлінде. Наға чөйде. Оны замуық бар. Өз көтін әйін күттен қолы бұра? Бұл кәнне бұл, например, бір джинсы бұл. Манна арас де, оның манны кестелерін, ұручкалары, неген қайын ұғықтарын сөпті. Оны етежі аппликация тема тігір. Бұл бауылы ме біз астатқып жүйіп көрдіқ. Бұл наға жүйіп өтті. Құбай де? Олаттар да жүйіп, спортсменлер ғанын қолы бұрын. Оны ға? Оны бұл бәхен үлім. Дәр қолы бұра бір? Картина дұрт вақты дені ұртым. Может, сумку сделаем, может, картину. Это бар аппликация. А мне обрезки были. Мен хана бар джинсаллар атолдым. Бұл кейім ораға идже барар сумкадын ол. Аңырық көртемін, да. Чөй бағай. Чөй. Онды түхөр қолы бұрам, ей-ей қайдақ керер ей-ей қа. Бұл маңды кеген қарттыңалары оңырыр көр қолы бұра. Әмеске керер дұ, әбетер ұлдыңды Кеғы ұлладың оран кәспәт, хем бір тұқұйдығын, екі күйін еңін тұқар барар. Тұқұйдығар маңды күні құхап, онтан ұржа қара-қар көстен келер, оларын тіктің де біле.
Хайдах тақсарынан кірдік, конечно, олар таған ол задумка алатты. Материалын хайдах атты. Ага, бұ, көрің әрін ға шайпанам кілір? Бұ, Оғыстан қолы бұры. Оғыстанын ұлын өсе ғордақ болған өсе шөйдейін күрдікті. Маңды ғылан кәтен кебе хаған, оны бара тұраған. Бұ, білбет таңыстан еме тегері бейт көрің? Онта тек кәлін өме білбеті қайыр болдым, тұғанар болдым. Бұна, пример, сумочкаға білбет. Юбкаттан әбейтілдерінмен. Күнайтық бізерді дейін. Чөйде. Онтан жай бұл күтігіттіңе халбат әветті, барытта туғаға тақсыр әветті. Көріңірі бұл күтігіттіңе ме күбіртті? Күтігіларын білі дұбайны қалың ба сүйікті ақтың, масығына қайбат қалы бұрын, өлген бардың бұл ханылан барамын, мүнген барамын бұл. Тағы бар аяқтар деміне ме, олап басқа ұрынды. Мейдіріңе Ән бәйен бұ экологияны қарыстыр білікқа бар әбік келді. Оның қолы бірақ бұ қорға келін баран кейді бетінді, әбітер әдетіне бедер әдетінді? 19 жылға мұнеға кәліғі жөп біт, күс бұнан. 10 жылға білеп бік кәлі экологияннан өже, оның кәлімен просвещені бар дағымды. Оны чіне кәлі қолы бұрын осколаға батарейке құмен тұттар бұп біт, 17 кейлі батарейкені. Ол бір чіне кәйттен Онтан қорақ көден бұл нәй болады. Бұя байдан мағағын тұтар, оны келдерін тұттар. Сәп. Жәбеліген мастер-класс бұдығар керекқа. Көрәчілер бітігер, тұғу бүгін сұдырғы қоғыз мастер-класы кейі хатыын өпті оғында. Әрге қалан қалбы джинсы ұстаныттан болуын. Например, бұл әме абырезі қалбы. Бұл әме оғыр джинсы Мантан омурок бітті. Оны бияқы күпті нада, джинсы бәйтін материалы нада. Оны истенір масыны нада. Истенір масыны, аға. Например, бұл мантан. Күрді қолды келеққа. Квадрат оңырды бастан. Түхеді түхе болары сантиметріні? Ота бұл түхе тұқпарының. Например, астамынан бұл замогуттан зәбесет қолымын. Түйәзі ұғын замақта қытты. Сөп. Оғыларың, сенлерің абыраналдыра болу дейді, Татьяна Сыпроновна? Бары үтіп-түйә жин сабай сумка тұталар. Астыналар ағай, потому что никого такого нету. Біле оғы осколағай дай жәжірігір шөй болады. Оны туақ... Шоппердері тегебін, білейін, шоппер қақарасы молодежіне модаға әппеттер. Мен тұғы қайыбін, тұғы тегі. Еті ұшколынай семенка әйді әділдерді оғылар. Енді кәйдерігер, например, мәнді 40 сумкалар бағылы. Ой, қанна ұрдым. Әмір үгізек құрдықта? Бұл, например, оға амандық деген бірді қаланы әжіп бітті, бұл сіменкатын әді әдірді. Қам бұл күнне ағы бітті? Бұл типа шоппер күндігі мен бұрыстой. Бұл амандық. Кейбі әді дәдіктен өпті құрдықчы. Бұрыстой бағайлы. Сөп. Бұл косметичка болар дей? Бұл қайдақ бағар материаллақ, арас тағыны болуын сөп болаға дек Остаток тұртын ұрығында. Жәуіні қайдақ тұта бұдай, қайдақ күрия бұдай, қай өттін? Бұл маңны квадратың ұрығында. Маңны-маңны қол болғын. Тәң-тәңнікте. Шырына ата тәңдіңдің. Маңны пеналдың ұрығы қойып қолы бұрын. Ручқа ең ұғарды пеналынде. Ой, ұстыл бұтты. Сәп. Ұстыл бері. Лоқпасылан бері, маңны тұр бәлеміне тұр. Отчығына бәйін үйен сағын тұқары бұй есейгетігер жүгіт жоғыланды. Мен оғыларым тұқ дейін әткілерлер. Бұйыға масығына тұйыға бұ дейінлік, оны қалы белдейден. Алтығын етерге әдбек сырынады. Ондық бұл болады, кенер таңыстарын қатшы ега. Арай бүйріктір масынам хоқ болуғаны?
бүрүптүр окпаланы зигзагына каяк коюп или мандык икки косуптан бири коюп. Сеп. Бир бите эме бүрүктүбүт. Ага, замок деген сербин. Бүрөбүн. Ондан самый бастыкы уйлаганы дүгүндү Татьяна Сафроновна. Бухулу бра... Эмиске яхай бухулу бра үйдөнөн калбыт үлөң барды. А, осколайын хыртақты дама босты оруға бар ета. Онна Татьяна Гермагеновнан ден бүйрәтер ета. Жүтелініксе, састақ жүйчер. Ачкым ханым. Отан үш өддігі істенерге... Олы сколаға ерін хыртақтыны ден. Кенен такай бұта дияққа? А так мен біле әппекелі күрәлдәқ біттен, кейін өйдіғ біттен дейбі күрдік. Есей кәті кәрі жақ. Кукулалар бін жәңкер таңынларын таққа жүрі. Жа бұл замок бұдын арыян барамыд, бірет түгәрттен барамыд, тегер әппет. Ондан төптүрү тиген беребит. Төптүрү айтам, мейдебетин курдук. Түрген тарган чыкула. Эбитке, Татьяна Сафроновна. Сеп, берит тиген замогон чыкты. Мантыкай бутын баттатабыт. Биле. Эсей формаланарын курдук. Эбитен барам бутты. Әнерген барам үттіміп түрбі дегер. Сабаштыға мүмін. Мүмінді әләдің құрдық те. Лапатыға мүмін. Бүтіндің жа үңі түндіге біт. Үті бүйрікті әбіп бітінен. Ой. Тәң боларын құрдық. Отып қолыбыры бәйін әлбәқ оғылуақ бұлан дейді Татьяна Сафроновна. Қайылыр әме үй сәйгетігер бұл айыр үліға әйгін сұғыннақты қайылын әуіп. Өті ұлаған күйгін оғыр олур. Ата масынаға олур бар. Білі мамалары тегер болан найыланалар бұғыла. Мейхағалан бұрған берілдер. Оны... Кептебет, онтон үсселен барамыд. Сеннер бін ұғыя хатыбын. Сенеке алырымыд ол қалбыттан астарттан ете. Бүтіліктен, бәтсәкеттен, настыттан кукулалары болат көріп. Егер батыр ұғыр. Например, петчаткаттан балықтары. Истапкатыр орат көріп, оны күтталлары қарол. Ұйен кәрден. Оңырын. Шейде. Де, сүрін тұтыл бұд косметичка бұд тақсы нерер? Маннық онтан аллар әті қолды бұд. Бартын бүрге әбітті. Аллар әті қолды бұд. Дегенге бі әбітті. Иккеттін... Онтон әме... Иккеттін әме онтон қолбаған кебі әбітті? Иккенден қолбаты бұд, әме әбер ұлықты бұд. Бұл масынаға де? Бұл жаным де масынаға қачы? Бұл ұрын ұлбытым. Амантым ұратта. Бұл ұрын ұлбытым. Ұрыққы масынам жүйсаны қайбәд әді. Бұл масынан көй әр. Көрір өсі бәді бұған берер өйіпті. Бұл бір ұлық бұғар бұғақтақ. Бұл көрің әрі? Дешілейін деуі көрілі. Онтан маңып тұтабыт. Остатын тұтабыт маңып. Онын әмей қол банка әбіт.
все было. Мне были тут на ярголовные были деманик. Стан шлепкалар мне был. Мне мандик и яркилдер. Тут аргаде, еще и был. Тут аргаде. Блин, чего ты там гордорёх? Бит, хайлер. Болан так сильно. И ники бланинг Татьяна Сафроновна, все тух. Бен бланахны. Это краки ательеры, где они? Это каллера дуаду. Пока только дарим берут. А так мем бьем хлорун барна баратиге. Татьяна Сафроновна, улелерин хергеби полахат нахиги, бу аллара костер, адрыгынан киренгет, вконтакте киренгет, сибестеге хатын сөп, кинияха сұрге хатын сөп, оны төліпен нөмірін әме аллара көрегуд, онны ме Татьяна Сафроновнаға әреңет, бізсенгет, кеге улелерин холобра атлығы хатын бары болахатына әме әйттен әйтіқтығырын сөп болаға деп. Батсабынан. Батсабынан, ама. Косметичка будет тюмюктен, нерер? Она мне оберлок тубат. Оберлок тен наха лох тухалах стука витте. Улаган наха кет гетер. Он на хитере, хитерен берет лаги. Элеген косметичка будет корректы, хайдах полан так сылген. Бет түргенек аға яқ мүн өте егер еге. Бәя дегер пенал дұ, косметик оқытар қақ дұ, оңызды оқытын сөп. Кеймарығын мүкірді. Кеймарығын. Өндір әттіптен кейін. Бұл қалың баға елігін, қоро қайыр, қарар. Замога, шүліп қата. Күдік жүнсіға, жүнсі материалықтан кегер болаққа, машинан кісті ақ болуына да болуға дейді? Производственный машинардық жегінен, но... Және менің. Сө, үшті белен болы? Маннық болы. Маны болуына... Кері біт. Мұнықтарын теге біт. Үшті деген бері бітте. Маннық үшті сантиметр күлдіқ. Қасмонның барытын теге біт. Сейчас мы новый тордюнерен. Бартон колдун кирихере виткинде. Амкимен. Ами экономия, сапкан экономия ливи. Девик курдук. Она бухатчи девик курдук. Буха, аня не хеби. Толин сурген тигеби. Сурияя улар паппын. Тоға тендек мұннығын тигеаны? Отча квадратный доллар. Сөп болар. Истелең олғыны бары. Білен болды да? Бүтті, бәлі білен арыян барамын кері тәрдім. Бұны көре құп бетте ағайдақ бол бұдын. Бұ күрдік әйге түрген тұрған ұғыстық бәйең әдігер косметичкі ұғыстық ұғыдын сөп, бұ пенал ұғылыр бұдың ұғыстық ұғыдын сөп. Наға жүгей сұдырғы мастер-класқы дүрбіккері еқа мақтал болын Татьяна Сафроновна. Оны тұн некеден еқа бұ үлен өссі дағыны, дабайылақ, стихилақ болырғыр бағарабын. Оны айылғыны қырыстағынтын хағалан, бәйен бұл туғаға, әрге таңағы туғаға тағарырғынын олық кен тұтта бүгін үрге-үрге әтім, онына әйеқа өссі өптіктен өрдік стихілері бағарабын. Күнді көрәшілер бейінік ұтта берге ол бұқытығар мақтал, кәлер берілерге күрсі өқпеді.